Idah, Pak. Parik. Masa aku tuh parik mejin. Nah. Ya, arah kiri, Pak, belah idah.